Time to ask questions, take pictures. Then from there we go to the Sangoma. You know Sangoma, who will show the different routes and help to heal people. So you'll also have time to ask questions and take pictures. So if there's anything you would like to do, then you'll get permission for everything there. Okay, thank you. Okay. Let's go, guys. Iko njani? Iko ipfukile. Singcona ngotongwe. Hala yena ipfukile. Ipfuka yokuita fika zefika. Oh inkomo. Ngilesithembiso xa hina. Inkomo. Nikhensile. Mi amukelekile mi nga endla leswi mi swi lavisaka swoho. Mi ku mi khululekile a ku na nchumu xi nga ta mi pfalela. Inkomo. Ya khensa. Ya khensa loko vutomi ma ha pfukile. Inkomo. Ha xo biha xikolo ja sivela hi vhakache leswaku ta tiva entumbuluko wa hina Matsonga Machangana. Inkomo. Leswaku hi vana va sweswi vo kula a swi tivi swa ku Muchangana yini. Inkomo. Yi huma kwini swa fana swoleswo. Inkomo. Se hi tshemba swa ku leswi hi nga fika laha swa ku tala mi ta hi hlamusela. Inkomo. Hi xintu xa Xichangani. Wa ma vona ma akela hi wona. Tiyindlu ta xintu hi to leti. Ta ndhavuko ta ku fuleriwa hi mabyanyi. Ti bariwa hi misava leyi wa yi vona misava leyi ya ku tshuka leyi. Ti yo bariwa tiyindlu leti. Ni koko laha hansi laha ko bariwa laha hansi hi malongo ya tihomu. A va bari hi semende ni a va faki. Va fake misava. Misava ku sungula. Misava ntsena laha hansi laha. Okay. Lexi xitlati lexiya. Liya yindlu liya ya thuna ra mhaka wa hina loyi a nga hi davula. O leyi laha. Ehe. Ya se hi ndlela ya xintu yindlu ya nkosikazi wa la kaya yi tshama hale hi leyi. U yi vonaka liya. Se hi vuya leyi yo ya chief leyi. Oh, okay. Se liya ya wa vumbirhi wansati. Wansati, okay. Se liya ya wa vunharhu. Okay. Hi xintu xa ndhavuko vana va hina loko va kula va vanhwanyana Va ni lawu ra voho hi vita swa ku i lawu. Okay. No vafana i lawu. Oh, a ta hambananga. Ta hambanisiwile. Vafana va etlela ku etlela ka voho, vanhwana va etlela ku etlela ka voho. Okay. Loko se va ri vakulunyana. Ya vanhwanyana hi liya. Okay. Liya ya vavhakachi loko mi vhakachilela kaya, mi fikilela kaya, ma kota ku etlela la ka yindlu liya. Okay. Se liya yo ya vafana liya. Va etlela le. Va etlela le. Se xitlati xo xiya. Okay. Se letiya ta madulu mi ti vonaka liya yin'wana ya i ya tihuku, liya yin'wana ya madada. Oh, hi fuyile la kaya. Okay. Se kwala hi rima kwala wa vona ni mabanana ni masimu wola ma nga hali inkomu. Okay. So ya cancer. Inkomu. So un'wana mujahana nje sweswinyana swi vona swa ku ka vutomi lebyi hanyaka byo. Yeah. A bya ha fani bya khale. Impela. Ye loko kula ka kula va wanuna wa kahle kula ka a tikhoma njhani? Oh, loko wa ta kula a tikhoma kahle. Ku loko twe swa vatswari. Leswi va n'wi nyikaka swo vatswari va n'wi byela a swi khomisisa kahle. Ene futhi xa ku tiya xa ku kula xa kona. Kuleka ya jika le enawini wa engomeni. Wa yi vona engomeni? Wa yi vona ngoma? Hi leswi se hanyaka hi swona. No mavabyi a ma ku tluleli lula. Hi ku loko u jikele ngomeni leyi a hi yalisi nkoka xilungu. Wa nghena mara ku ni ngoma ya xintu xa ndhavuko wa hina. Se hi leswi va swi vekeke va ku n'wana wa xinuna a hloniphi mutswari, n'wana wa xisati a hloniphi mutswari. Ni nga ku vekela leswi ba. Okay. So loko hi languta yo liya ya khale ya xintu ni letiya ta xilungu a ti swi right mos? Swi kumeka swi kahle. A swi hambani nchumu. Se a ni ri leyi vo va ku fundisa milawulawu ya ndhavuko. Ku ve hi xintu swa fana hinkwaswo leswi. Yeah. I ntirho wun'we a hi swi haliseli. Se loko u tsakile loko u hume hala u ya hala na ku wa amukeliwa. Okay. And khohle ku vutisa xivongo kambe le ka mala ka. Eka Ngoveni. Le ka Ngoveni. Okay. Eka Ngoveni. So nje me mavutana. Oh, mavutana. Mara mavota va yi twile. Yeah. Mavota va yi twile. Mara nje swa swinanazele swa hina a swi tivi kahle. So maybe namuntlha a ni ri hi le hosini, hosi byi tive e vana va vona. Me na swi tiva mara a ni la ka ndhawu leyi a ku khome buti wa mehe. Okay. Hi ya tolovele ku va a vite switakazelo me ni wa na ha ku nghena mara hayi khale se ni ri kona. Mara switakazelo swi ya hi xifuva xa munhu. Xifuva xa munhu swa ku khoma njhani? Swi famba njhani? Okay. Se la ka swakudya swa ntumbuluko leswi swi dyaka mu dya ngopfu swi swa kola kaya? Embowa, matsavu, ni nkaka. Okay. Ni guxe. Hi leswi swi dyaka. Leswi dyaka. Ni swa ku tala ni mtsumbula ni timanga ni tindluvu hi leswi dyiwaka la. Okay. Swa dyiwa ni kona. Okay. Kola hi nga kona. Leswin'wana swa tinyama nyama ma dya mara ngopfungopfu swa xintu. Swa xintu swa ndhavuko hi leswi hi dyaka swona. Okay. Swa ku a ni ri swi endla ni muzimba swa ku. No muzimba wa wena wu kota ku va u tshama wu hanye kahle. No swa masiku lawa. Swa masiku lawa swa ku hi yo nyama siku ni siku loko n'wana sweswi o ka nga kumangi nyama ri tsondza nga ha dyi sweswi. N'wana ha ri ntsongo ta ku ha me ni kombela mi fakeri lave nyama laha. Mitsondzo nyana. Lava se va ka hi nga na vo lava va tolovelile leswi dyaka swona. A va na swona swa ku hey leswi nga ka nga ri ko nyama namuntlha nkaka ni wu lavi embowa ni yi lavi exipinichi a ni xi lavi. Vo dya. Vo dya hinkwaswo. Se kombela ku vutisa like nje sweswinyana ka mahanyelo ya sweswi ni ya khale a swa ha fani. N'we mu kote mu va ri yini xilungu ku adapta swa ku mu nga swi vonise ku yini swa ku mu kote ku hanya njhani ni vutomi bya sweswi than leswi endlisa xiswona. Swilo swa ku tala se swi cincile ende ne vanhu va sweswinyana a ya hanyi mahanyelo lama Matsonga Machangana. Swa ku n'we mi hanya njhani mi kota swa ku mi nga cinci leswi mi nga kurisa xiswona ni vana lava va kulaka mi va pfuna njhani swa ku va kote ku hanyisa swilo leswiya. Laha hi tshameke ko la hi swa mahanyela a hi tsutsumi ngopfu ka doctor. Okay. Leswi va ngo i doctor leswaku i xilungwini. Hi ni doctor ya hina kokwala ya xintu ya ndhavuko. Okay. Ku ni swihlahla leswi swi kotaka ku pfune munhu. Okay. Munhu wa pfuneka hi swihlahla swa la kaya. Loko a suka sweswi kola mi le ku vone doctor hina mi nga ha suka mi fika mi yi vona. Hi yo yi nga ta mi komba leswaku exihlahla lexi xi tirha leswi lexi tirha leswi. Okay. Swi nga ri ku va hi suka la hi tsutsuma hi ku hi ye madorobeni. A hi koti swo rhanga la ka ndhavuko wa hina wa xintu. Se loko swi vonaka hi ku evutomi bya sweswi byi tele a bya ha fani. Mahanyelo ya sweswi futhi ma tele. We u ta ti vona u buke mavabyi lawa hi xintu xa ka wena ku ve ha yi wona hi lawa ya masiku lawa. Se na ye luya i swi fundhelile leswaku loko mari ya masiku lawa i wa kota ku hlangana ni lavaya va kombana kahle. Loko wo va nyanga u nga hlangani ni lavaya va ya va pfumeli. Va lava u hlangana ni lavaya u dyondzisana na vona. Swa ku swin'wana swi fika la se ku ba u nga swi tivi swa ku leswi hi swi swa kona. Wa vona, wa vona, wa vona. A ya khensa for nkarhi wa n'wina. Inkomu. Ni khensile. Ni khense ngopfu. Tshemba swa ku van'wani va makwenu va ta pfuneka. Ya. N'we loko mi ta suka la mi ta fika eka doctor ya xintu xa la ka muti wa ka wa ndhavuko wa hina. Okay. A yi ta va vhakachela. Inkomu. Njhani? Hi pfukile. A hi pfukile. Hi yo vhakachela mi kuma mi ri busy. Swa ngopfu. Se mu ti khipa busy hi kona. Hala hi sweswi hi ti khipaka busy hi swona. Hi luka wa masangu. Swa ku loko mi fikile vana va sweswi a va ri tivi sangu. Mi kota ku va mi ri tiva swa ku i sangu ri huma la. Ku ze ri kumeka ri lukekiwe lisangu ri sukela la. Hi leswi hi va ka busy hi swona ku rimarima le masin'wini hi ya tihunyini. Hi swi swa kahle. Swa ku na hi loko se hi famba va ku la ku lovola va lava ro sangu. Se nje va sweswi a ha swi koti ku luka. Ni le swifeni xa ku sungula loko bokisi ri ta ehla ku lava ku rhanga ku endlaleriwa sangu. Loko se hi tirhisa xilungu ngopfu sangu ra laveka laha hambi se xilungu xi ri xikulu mara sangu lahaya hansi ra laveka. Se i swa nkoka swoleswo. Se hi mhaka u vonaka ku a hi lavi xinto xa ka hi xi hi lahlekela. Hi zama ku va hi xi pfuxa hi matimba ku vana va hina ni vatukulu va hina va kota ku va va tiva xintu. Xintu. Mara va swi kota ku luka vona? Va swi kota loko va fika futhi lava hi nga na vo lava swi kota. Okay. Ni lava va taka hi ku vhakacha va tata vona hi fika hi va tshamisisa kona. Hi va dyondzisa va kota ku va va luka va swi tiva. Van'wanyana va ku mara mehe kokwana wa me leswi a swi maka leswi. Se loko se va fika la se va tsundzuka. Va tsundzuka mahanyelo laya khale. Mahanyelo laya khale. Kokwana leswi va mi vonisa swona. A ni ri van'wani va ri vone sangu leri va dye hi vana na vatsongo. Leswaku sangu leri va ri vonile kumbe mo xavisiwa kumbe le kwini leswaku ma lungisiwe ku yini. A va swi tivi. Swa ku swi rhungisiwe ku yini vonile ku ri nga rin'wana swi rhungiwa hi michini. Ka swi rhungiwe hi michini swi rhungiwa hi mavoko. Ya khensa hi dyondze swa ku tala namuntlha. Hi tshemba leswaku ni van'wani vana lava kulaka va tintangha ta hina va ta swi dyondza, va ta swi twa, va kote ku endla kahle. Hi ta mi vona ni madyambu. Inkomu. Khensa. Inkomu swinene. Family who respond by saying Ahe. Ahe. So this is what Sangoma, the traditional doctor. She dresses like this to show that she's a Sangoma. And becoming a Sangoma is a gift from the ancestors. No one can choose, not from the family. You get a calling from the ancestors, and to answer the calling, you have to be trained by other Sangomas for a period of 2.5 years to study the bones, how to heal people with roots and herbs, graduate, then become a Sangoma. And this comes to anyone at any age. So you don't have to be old to be a Sangoma. Leti tinhlolo i ndhavuko wa vakokwana lowu va nga fa va tirha wona na hi vatukulu hi sala ku hi landzela hi tirha wona ku vona leswaku leswi nga ta endleka inkomu. These are the divination bones which she uses to give diagnosis. When someone is sick or has got other problems, she throws the bones and read the bones spiritually to find out what illness you've got and which medicine to give the patient. Laha i murhi mbumbununa tsema hi sweka yi hlantswa ngati yi hlantswa misiha inkomu. This bulb is very good in cleaning blood and boost the immune system. This is African potato. We cut it into pieces, boil it for a few minutes, then we drink. So this is good for adults, children, even the newborn baby. Laha i murhi i mayensi loko nhloko yi vava hi ku nyika murhi lowu u dzaha u yensemula yi hola inkomu. The powder in her hand is a medicine for headache. This is from a root of a milk plum tree, which are dried and crushed into powder. When someone's got headache, she will give you the powder, you sniff it, then you're going to sneeze, you sneeze and sneeze the headache out. Laha i murhi i mhangana ha tsema hi sweka hi hlantswa ngati yi hlantswa misiha hlantswa matihlo loko ma tshamile. This is aloe. I'm sure you all know aloe, known worldwide as good as the African potato. So it's also good for the eyes. When we have eye infection, you just break, and the juice that will come out from the leaf, put some few drops in your eye for about 2 to 3 days. After that, they'll be cured. It's good for skin infection like cuts, burns from hot water, fire, or sunburn. And women also use the aloe to stop breastfeeding. You just cut it open, apply the liquid on the nipples. The bitter taste will make the baby to stop sucking. And for children who chew their fingernails, they put aloe juice and they stop. Laha i murhi i nthomana ha tsema hi khandela ka nguvu hi chela fa xi huma inkomu. So this is a wild poisonous apple for toothache. When you've got toothache, you just cut it open, get a cloth, wet the cloth with the use of this thing, and put it next to the fire. The smoke that will come out from that cloth, we have to inhale it so that the bacteria in your teeth will die and comes out, and will never suffer from toothache anymore. But you don't eat this, it's poison. Laha i murhi i bangalala ni vavanuna va pfuna hi murhi lowu inkomu. This root looks just like ginger, but it's not ginger. So she says this is only for men, African beard. Yes, how much you got? So that's the only few things she wanted to show us, but she's got more medicines for different illnesses. So she only shows some few things which are easy to translate, and they're the only few things which is allowed to show to other people. If you've got questions, please feel free to ask and take pictures. I just don't look at me like that. How old was she when she got her calling or her gift? She says Now she's 56 years old, but when she get the calling, she don't remember how old she was because she was still young. I have a question. Can they only treat humans or also? Mina Manana Mkhonto, nkosikazi ya ku hetelela ya baba hosi mntana ila. Manje konke leswaku namuntlha ku dyiwa yini? Oh, namuntlha hi ne vavhakachi. Se vavhakachi lava ta le ka matiko ya ku hambanahambana. Se ku ta va ta lahla vavhakachi va la kaya ka hina ka baba Ngoveni. Baba Ngoveni. Va ta tiva hi timhaka ta rihanyo ka mindhavuko. Ku vanhu Machangana ma kurise ku yini, va makise ku yini hi xintu xa ka vona. Se lani hi va hi nga vana va la kaya va ka baba Ngoveni va swekele swakudya leswi swi ku nga tihove. Ku nga tihove, tihove ta kona hi leti. Tihove leti. Se i tihove hi fakela timanga ni swifaki. Se lani wanda a sweke evuswa. Va sweke vuswa. Se lani sweke enyama. Enyama leyi yi nga hlanganisiwa mazambhana ni makherotsi hi faka ni sope. Combine. Se lava va kalaka na ni van'wanyana lava kaka va nga dyeki ni nyamanyana se ni va swekele matamatisi. Faka ni tinyala. Se ni khavichi yi nga yo nina. Ndikhulile mina. Andisakhoni ukuhamba. Phatha Mashangana. Uwaphatha kahle. Ukhula. Ufana nendlovu. Inkomo. Banana. Thank you.